Balik. Tutup. Wah, hebat juga nih, Bang. Seger saya jadinya. Seger. Sehat. Ini jurus jalan pertama nih, ya. Lo jalan dah. Mana? Ya. Nah. Aduh, aduh. Kuda-kuda lu salah. Bangun. Ah, abang kejam dah. Yan, kurang ajar. Kagak copot. Udah, diam. Yan, kurang ajar nih anak nih. Aduh, orang aja. Kenapa sih? Kenapa sih? Kenapa sih? Nah, udah jangan ikut campur. Ini urusan gua. Saya bukan mau ikut campur. Kenapa sini sampai dijibir begitu? Pokoknya gua nggak ada urusan sama lu. Ngerti nggak lo? Hah? Lu mau jadi pahlawan di sini? Lihat nih, jidat anak gua nih. Saya bedar ya begini. Hah? Diapain sih, Dik sih? Diapain? Sidik nggak sengaja lagi main kadal kena kayunya. Mentang-mentang dulu maknya bekas pacar lo, lo ngebelain dia. Pingin dapet taleman lo dari maknya. Ah, jangan ngomong begitu, Bang Jabrik. Ini kan soal anak-anak, jangan ditua-tuain. Dibeklai sebentar lagi gua aja baik. Tapi kalau orang tua bisa berabe. Ah, jangan banyak omong. Lu mau nantangin gue lo? Hah? Siapa yang menantang Bang Jabrik? Saya juga takut. Masa ame tetangga mesti beklai sih, nggak boleh dong. Ah, diam lo. Kurang ajar ya, ikut campur aja lo. Sabar dong Bang Jabrik. Jangan ikutin hawa nafsu. Oh, kurang ajar lo, hah? Maaf. Ajar lo ya. Terlanjur. Aduh, Pak. Tuh, saya ketelepasan deh, Bang Jabrik sih. Punya mainan juga lo ya rupanya gue. Wah, Bang Mamat jago loh. Bukannya jago, kebeneran. Kok kalah sih sama Bang Mamat? Jul, Babe bukannya kalah. Babe sengaja mau terbang ke sini, tahu nggak? Bang Mamat, ayo permisi pulang dulu ya. Iya deh, hati-hati di jalan ya. Iya, Bang. Ayo, Dik. Iya deh. Nggak apa-apa. Enggak. Bang Mamat diem-diem pinter main silat. Ajarin Sidik dong. Buat apa belajar silat? Ah. Buat olahraga dan jaga diri. Nggak usah. Ntar malah main jago-jagoan lagi. Enggak, Bang. Benar. Sidik nggak bakal main jago-jagoan. Bukan begitu. Zaman sekarang banyak anak-anak belajar silat. Belum pinter, belum apa, udah mentil sana, mentil sini. Sidik sih nggak begitu. Ajarin nih, Bang. Hah, ajarin. Ya udah ntar kapan-kapan. Ngomong-ngomong, Sidik nggak besuk bapaknya ya? Enggak, Sidik nunggu rumah majang besuk. Nah, gini Dik ya. Ini jurus pertama nih. Hah? Tangan ke depan, mata juga pandangan ke depan, ini kaki bengkung begini ya. Ini kuda-kuda ya. Kudanya mana? Kudanya mana? Kuda ada di kebun binatang. Oh, kuda di mana? Ini namanya kuda-kuda ya. Ini kaki melengkung ini, terus mata pandangan ke depan, ya tangan ke depan gini ya. Mulai ya. Oh, begitu. Iya deh. Tapi inget Dik ya, belajar silat tapi juga mesti belajar ngaji, ngerti? Iya. Nah, ayo mulai ya. Bang Mamat, ini namanya jurus apa nih? Jurus klebat, ya. Balik. Maju lagi. Mamat, Sidik pengen diajarin jurus ngilang dong. Habis Sidik mukul, terus ngilang. Bisa aja, tapi jangan di sini. Ntar di rumah aja. Kok di rumah? Di sini aja. Di sini kan lega. Di sini emang lega, tapi nggak memenuhi syarat, ya. Di rumah ada pintunya. Kok mesti cari yang ada pintunya? Maksudnya pergi mana sih? Kan katanya Sidik mau belajar silat yang ngilang begitu, ya. Kalau di rumah kan banyak pintu. Begitu Sidik mukul, tat, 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 ngumpet dari pintu, hilang. Ah, kalau begitu sih Sidik juga bisa. Bang Mama cipoa nih, bohong. Bukannya bohong, bukan cipoa. Ntar aja belajar yang lain, belakangan ini dulu jurus pertama. Kalau jurus pertamanya beres, kesananya beres, ya. Ayo, lain. Balik. Maju lagi. Balik. Tutup. Enak gak? Wah, Bang Mamat ternyata guru silat juga ya. Bukan guru silat. Ya bekas-bekasnya dulu masih ada deh gitu. Nah, ajarin saya dong Bang. Ngajarin ngapain lu belajar silat? Wah, buat berantem. Kali aja ada yang ganggu, saya silatin. Tuh. Kalau misalnya, kalau perlu kita lawan preman. Ya. Ini belum apa-apa belajar silat maksud lu udah lain aja. Mau berantem lah apa segala. Enggak, jangan begitu, nggak mau ya. Habisnya gimana dong Bang? Belajar silat tuh buat olahraga dan jaga diri. Kecuali kepepet, boleh aja. Oh, jadi nggak boleh buat sok-sokan Bang? Jangan. Jadi saya buat jaga diri deh Bang. Lo janji? Nah. Belajar silat tapi sebelumnya lo ngaji dong nanti ya. Iya Bang. Ah iya deh, sini. Berdiri. Ikutin Sidik ya. Nah. Ya, bareng deh sama gua dah. Naik kaki begini ya. Iya Bang. Melengkung ke depan. Iya. Awas lo salah kuda-kudanya. Iya. Ya, mulai ya. Iya. Sekali lagi. Balik. Maju lu. Balik. Tutup. Wah, hebat juga nih Bang. Seger saja jadinya. Sehat. Ini jurus jalan pertama nih ya. Lo jalan dah. Barang ya. Nah. Aduh. Kuda-kuda lu salah. Bangun. Abang kejam dah. Bukannya kejam lu, sampai kapan bisa? Kalau nggak pakai jatuh-jatuh segala. Iya, tapi ini kan pinggang saya bisa patah nih. Ya, jamak aja deh. Jalan lagi. Iya. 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 Balik. Balik. Iya. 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 Ya, tangan depan, kiri ke depan. Balik. Iya. Nggak kena Bang. Iya, emang pinter lu, udah mulai jeli namanya ya. Maksudnya belum apa-apa. Kalau misalnya ketendang lagi, saya jatuh lagi. Nah, makanya. Lu udah jeli, jalan. Ya, terus. Nah, bagus. Aduh. Abang sih yang bener. Mencolongan. Emang gua maling? Jamak jatuh begitu, lu mau pinter nggak? Belum gue injek lu. Jangan Bang. Deh, sekarang sama Sidik ya. Lu latihan, gua mau sholat dulu. Iya. Ya. Hati-hati lo belajarnya. Yang benar kaki. Ya, Bang. Kuda-kuda yang benar. Ya. Terus. Mun. Apanya? Gue dengar-dengar katanya lakinya si Patime kecelakaan. Apa bener tuh? Benernya, sekarang di rumah sakit. Katanya sih sampai sekarang belum sadar. Ya ampun, belum sadar? Kesian banget si Patime ya. Kasian kenapa, Nyak? Lu mau tahu? Dulu tuh si Patime tuh kudunya jadi bininya si Mamat. Tapi emang dasar belum jodoh kali gua rasa ya. Masa ujung-ujungannya jatuhnya sama si Manap? Yang betulnya, emang gara-gara apa sih, Nyak? Gare-garenya begini. Dulu tuh kan ceritanya orang tuanya si Mamat tuh datang ngelamar ke rumahnya si Patime. Tapi gua rasa tuh orang tuanya si Patime tersinggung tuh. Tersinggung bagaimana, Nyak? Ya bagaimana kagak mau tersinggung? Coba aja lu pikirin ya. Orang tuanya si siapa itu namanya tadi gua lupa. Patime. Orang tuanya si Patime. Ya Allah, itu nanyanya yang boten-boten aja, macem-macem yang ditanya. Lu mau tahu apa yang ditanya? Nanya apanya? Ya ampun, Mun. Dia nanya begini, Mun. Katanya emangnya si Mamat jebolan dari mana itu sekolahannya? Gitu. Terus lagi katanya kalau misalnya nanti mau ngelamar, bawa-bawaannya apa tuh? Kata gitu. Terus lagi kalau misalin nanti jadi nih katanya kita ngawinin. Saya mintanya dikeriainnya, dipestainnya katanya di hotel. Hotel bintang berapa tuh? Kalau nggak salah bintang 16 apa gitu. Iya, Nyak. Heeh. Ya pokoknya secara halus nih ya, dia nolak deh gitu. Itu kan kalau begitu namanya nyakitin, bener nggak, Mun? Betul, Nyak. Kasihan ya Bang Mamat. Heeh. Ntar, Nyak, kalau Ain dilamar orang, Nyak kayak gitu nggak? Kayak emaknya si Patime tuh. Ya kagak dong, Mun. Lu lagi. Kalau Nyak sih, lu suka, dia suka. Lu demen, dia demen. Beres urusannya. Oh. Cuman nih kalau misalnya boleh saran, ya gak? Namanya orang tua kan wajar ya kalau kasih saran ya. Oh. Saran Nyak sih, kalau cari calon laki itu yang udah kerja. Supaya hidup lu kagak belangsak banget begitu. Syukur-syukur sih kalau bisa berangkatin Nyak naik haji gitu. Doain aja lah, Nyak. Mudah-mudahan sih ayah dapet laki ustad. Oh, kalau soal ngedoain sih jangan khawatir ramenya. Setiap saatnya doain buat anak, ya. Ini mah kasih ya. Assalamualaikum. Salam. Mun, ada kuaci, Mun? Ada. Beli kuaci buat siapa, Bang? Buat saya. Nggak beli yang lain lagi? Ah, enggak ah. Enakan kuaci, dimakannya lamaan lagi. Tos. Lu mau minum apa? Minum teh, Pok. Teh manis, teh coklat, apa teh susu? Kepengennya sih teh coklat campur susu. Tapi teh pahit aja deh ah. Ya ampun, Cos. Lu jadi manusia pelit amat sih. Emang lu kate tuh yang namanya duit dibawa mati ya, Pe? Kagak sih, Pok. Ayo kumpulin, Pok, duitnya. Bakal apaan? Ya, Pok, kan nggak tahu aja. Paling bakal kawin, iya. Kalau ada yang mau, Pok. Ah, gua masuk dulu, gua gerah deketin lo. Bokeh. Ini Bang Moncos, kuacinya. Makasih, Mun, ya. Ih, genit, ih, Bang Moncos. Mun. Cos! Moncos! Gonggo datang. Cos? Ngapain lo kemari? Lah kamu ngapain? Mau ngaku mau beli korek kuping? Kalau mau korek kuping, pakai bulu ayam. Sana pulang lo. Tadi marahin babe lagi. Apalagi Bang Mamat tahu lo. Bisa berabe lagi. Kamu aja yang pulang. Aku kan juga butuh ngaso. Sebentar, gue mau ngobrol dulu sama Mumun. Aku juga. Ikut-ikutan aja lo ah. Biarin toh, Cos. Cos. Nih, teh pahitnya. Masya Allah. Lu ngapain lu pagi-pagi udah berduaan di sini, ha? Mau beli, cari. Beli, cari, cari apa? Cari beli, Bu. Iya, ilah, ilah si Polo ngomong belibet begitu udah kayak kaset kusut. Cari beli, cari beli. Mau beli apa? Beli korek kuping, Bu. Masya Allah. Heh, di sini nggak jual korek kuping. Ada juga makanan kecil. Kalau mau cari korek kuping, no, di sono no.